Donc, azul fell-awen, azul, azul, azul. D aḥmayan. Attan 5 heures du matin, aql-aɣ deg yiwet temdint umi qqaren Oulon. OULON. Donc, j'ai accompagné un ami, ixeddem lxeḍra. Aql-i nettemɛawan. Ɣef 5 n ṣṣbeḥ, ay atmaten, i d-issaki. A Mesṭa! Bezzaf! 5 heures du matin. Agad Rebbi. Ẓer ma d-tekker 5 heures du matin, acḥal i ttneqqaseɣ ɣer leɛmer. Waḥed 2 ans. Iqqal mazal-iyi virage d nnefs, tura mazal-iyi nnefs u virage. Wallah. Donc, aql-aɣ di temdint-agi, la brocante. C'est un plaisir. Tana yerna ttabaɛeɣ wasif, nekni anda nruḥ rrif n wasif. D axeṣṣar, atan Mesṭafa, kulci, lxir n Rebbi yella, les cerises, le melon, kullec, At Wagennun, At Wagennun imeɛzuzen, At Wagennun imeɛzuzen. Ad nettsellim akk ɣef Tala Yeḥya. Donc, atan ččina, atan kulci yella. Meɛna mačči netta i d-isersen kullec, bla Rebbi ar d nekk ay atmaten. Ikellex-iyi. Kif d-isers. Netta yettqeɛɛid kan. Mazal lxir Rebbi, atan daxel. Ečč ɣef yiman-ik. Ana, awet les avocats, Ḥmed Aberkan, awet ččina, awet citron, tteffaḥ. Lxir Rebbi, ṭumaṭic. Rfed ɣef yiman-ik tiẓurin. Yerna aql-aɣ rrif n wasif. Kulci yella, timɣarin. Donc, atan yella même winat, les kiwis. Et voilà, la brocante. Atan tezzi-d akk ddunit, ihi akk akkagi. Deffir akk ubaraj-agi, wid yesfaydayen abaraj n waman, rnan-as la brocante. Ad twaliḍ yeɛni wid iḥercen. Xedmen ara barrage pour rien, nekkni taxuxt. Wwin-as-d lɛesker, xedmen-as lkazirna. Annect-nni n waman, xedmen-as lkazirna. Ugaden ad d-naker aman, neɣ anda ẓriɣ nekkini. Ẓer les colons. Voilà, donc tanemmirt-nwen. Ar ticki ɣer kulli. Ad sen-nefk sslam. Ad sen-nefk sslam. Atan Mesṭafa, ihi, ad wen-d-ifk sslam. Isem-is, i warrac n Tala Yeḥya. Akken ma llan. At Ɛisa-Imun. Oui. Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen. Tamurt n Leqbayel. Akken ma llan, ilaq ad d-akin. Aɛraben ur ttekkin ara. Aɛraben ur ttekkin ara. Donc, akka. Ana isem-asen, teqqarem, yeɛni, as-teqqarem d iḍes kan i neggan, nsett, nettɣima. Quand même, lɛar yella, yettili leɛtab, nwet-d aṭraji. Waḥed 100 kilomètres a Mesṭa. Ɛeddan, waḥed 150 kilomètres n wanda nezdeɣ ar dagi. Eh oui, d tagi d ddunit. Yan amkan-agi atan ay ackit. Ahan kul yiwen. Tura la brocante-agi, wid ur neẓri ara d acu-tt. Kra n win yesɛan lḥaǧa deg uxxam. Kra n win yesɛan lḥaǧa deg uxxam ur tt-yeḥwaǧ ara, ad d-yawi ad tt-yezzenz à un prix symbolique, dinar symbolique. Akken teqqarem dinna, s ldinar. Kra n win yesɛan akka taɣawsa, ur tt-yeḥwaǧ ara deg uxxam, neɣ yuɣ-d tajdiṭ, yesɛa s occasion, ad tt-id-yawi ad tt-yezzenz, ama d ibilu, ama d rrabay, ama d kullec. Voilà. Ama d taqendurt, ama d itrikuyen, ama d llebsa. Ur ad ten-iḍegger, yettawi-ten-id. Ttɛeddin-d msakit ugad iḥemmlen akka lḥaǧa taqdimt, lḥaǧa ancienne. Voilà, znuzunt. Znuzunt. Lɣaci diɣen, llan wid yettafen iman-nsen, parce que llant leḥwayeǧ ur tettafeḍ ara. Netta tafeḍ yesɛa snat. Donc, ad yezzenz yiwet, occasion, yuɣ-d tayeḍ. Hada amek xeddmen, ttemɛawanen akk wway gar-asen. Voilà, d tagi umi qqaren la brocante. Lukan ad tt-xeddmen akka i tmurt, surtout, surtout ad ttkumasin xas i tektabin. Par exemple, tura wigad-agi d-iwwin akk le BEF, ad zzenzen tiktabin-nni-nsen, mačči d aḍegger ad t-ḍeggren, ad t-sserɣen, ad zzenzen même les cahiers-nsen. Voilà. Ad zzenzen kullec. Voilà, han Mustafa asen-yettefraq lbaraka i Iṛumyen-agi irkelli. Mi atan, kul yiwen d acu d-yettawi, ula d lmizan-nni n zik. Lmizan, mačči ṭermant i s-qqaren wagi, lmizan. Atan yella dagi, la boîte aux lettres, ssarut, isebbaḍen, asenduq n teslit. Ay asenduq n teslit, amek akka i k-gan wussan? Lemri. Voilà. Donc, tagi umi qqaren la brocante. Kra n win yesɛan lḥaǧa, ad tt-id-yawi, ad tt-izzenz. Donc, ticki diɣen takit, mi yeqwa lɣaci, parce que tura mazal lḥal, mazal ur d-wwḍen ara akk medden, donc kan nesṭali. Ticki ma tebɣam ad nɛawed, ad nexdem ciṭuḥ un petit film, ad twalim diɣen, ad nseqsi akk ciṭuḥ lɛibad, ayɣer i znuzun, ayɣer i zzenzen lḥaǧa-nni, acuɣer. Donc, akken i d-nniɣ, par exemple, wigi akk i d-yewwin BEF, sɛan akk tiktabin, alufan ad t-zzenzen axir, ad yili un site internet uniquement pour les livres scolaires, ad t-zzenzen au prix, bac wayeḍ meskin, ur ttḥettimen ara l'année prochaine ddewla tazzayrit tafuḥant tamesbaṭlit ad zzenz tiktabin s le prix n rrbeḥ, akken ara rebḥen nutni, akken ad ssummen aqbayli. Wigi di terminale, wigi yesɛeddan la terminale, wwin-d lbak, kif kif. Alufan diɣen takit, alufan diɣen takit akka ara xedmen. Voilà, ad yili un site, neɣ ad yili yiwen, ad ixdem une page uniquement pour ça, i taddart ad ttemɛawanen akk medden. Ihi akka, tanemmirt-nwen, aql-i nekk d Meṣṭafa. Tala Yeḥya, At Wagennun akk ad tsellmeɣ fell-asen. Akka, ciṭuḥ ad nesɛeddi lweqt, ciṭuḥ, han wagi yuɣ-d, ẓer acu d-yuɣ akkagi. D acciwen. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen irkelli. Ar ticki, qqimet yid-neɣ, ticki ad xedmeɣ un bon live. Un bon live, ad twalim akk ciṭuḥ. Donc, tanemmirt tameqqraḥant i wid akk i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Wen-d-iniɣ, ilaq ad txedmem, ilaq ad txedmem akkagi, wid yesɛan, aṭas n imerkantiyen i nesɛa, sɛan lqecc, aṭas n les immigrés i yettawin lqecc ar dihin, les gens, ils préfèrent ad ten-ḍeggren neɣ ad ten-sserɣen, parce que ttagaden iḥeckulen, ttagaden ayennat. Sirdit, rupassit, xedmit, awit ar ssuq ad yenz au prix kan akkagi, deg-s yiwen ur yezmir ad t-id-yaɣ s le prix ajdid, t-id-yaɣ s le prix moins 50%, moins 70%, keččini d lfayda-k, parce que telsiḍ acḥal, neɣ tesxedmeḍ acḥal. Voilà, nekkni nwala belli ay atmaten ula d tikeryas, ad tt-id-yaɣ s 40 melyun, ad tt-yessexdem sin iseggasen, tlata, mi, yeɛni, alamma d ayen yeɛya deg-s ad tt-yezzenz 70 melyun. C'est pas possible, ça. C'est-à-dire, twehhimeɣ nekkini acu-tt lɛeqliya-agi. Lɛeqliya tamehbult. Amek, wagi mačči d rrbeḥ, wagi d wid yessawalen i lexsara. Donc, d aɛerqub, d abaraj n waman. Zzin-as-d akk-lli, xedmen-as abrid. Atan lmal dihin ara ikess. D la campagne, tessineḍ di tmurt i telliḍ. Meɛna dagi tella tzegzewt. Ulac lḥamu aṭas, xaṭer ulac aɛraben, ulac inselmen. Donc ulac lḥamu, leḥcic imeqqi-d, ageffur yekkat-d, Ṛebbi yettwali-ten-id, irennu-yasen-d lerbayeḥ, yessefraḥ-iten, xaṭer deg wudem-nsen ad twaliḍ d udmawen, d udmawen n lxir akk-lli, ma d-ikker ṣṣbeḥ ad k-d-yeḍs, xas yezɛef, xas yili en mauvaise humeur, d lǧar-ik ad k-d-yini bonjour. Nekkni, akka i k-qqaren, glu zegzaw s uquran. Ma yennuɣ netta d tmeṭṭut-is, ad ineɣ akk d taddart kamel. Ma yennuɣ netta d gma-s, ad ineɣ akk d taddart kamel. Anyir-is yezga, xas akkenni yennuɣ netta d umeddakel-is neɣ acu, dɣa ad yerr akk tout le monde d iɛdawen. Ur yettlaɛi yiwen. Voilà, donc tanemmirt-nwen, atan ad twalim, yella lɣaci dihin di xeddmen la pêche, parce que même, twalam tura barrage n waman, acu sen-yenfeɛ, yenfeɛ-iten i la pêche. Ttawin-d aḥutiw, mačči d aḥutiw-nni i yeɣsan, ad k-iwqeɛ i taɣect-ik, ad k-ineɣ. Wigi ttawin-d lḥut-nni, la perche-nni akk i s-qqaren, Lḥut-nni ur nesɛi ara iɣsan, ttruḥun ttpicin lɣaci, d acu xeddmen-asen melmi? Sɛan kan une période, un mois de la pêche, c'est bon. Voilà. Ma teṭṭfeḍ-d lḥaǧa meqqren, neɣ ḥutiw akka meqqren, akken i terreḍ ar daxel n waman. Voilà. Akka ihi, tanemmirt-nwen, ar ticki.